كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحر
dan segenap rombongan dari Pondok Mitra, tokoh masyarakat, tokoh agama, pesepuh, penyepuh, ibu-ibu, adik-adik juga, wabil khusus kepada panitia keseluruhan. Marilah kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana malam hari ini kita bisa berkumpul bersilaturahim dalam rangka memperingati lahirnya Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, sing untuk kulon panjenengan untuk dunia alam dunia ini. Mungkin sing rawuh kepada Bapak Ketua RT 14 beserta stafnya, kemudian yang kami hormati Bapak-Bapak tokoh masyarakat, juga tokoh agama yang kami muliakan, yang kami hormati para ustadz, para pendakwah yang merupakan pewaris para nabi yang kami muliakan dan kami taati. Kemudian yang kami hormati Bapak dan Ibu warga RT 14, yang kami hormati adik-adik remaja Remas Musola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa hadir di sini di acara Maulid Nabi yang bertepatan pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 1440 Hijriah, dan pada hari ini yang kami taati Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Wahdi, abah saya Kiai Haji Ridwan, para santri Ponpes Al-Fitrah, sesepuh bini sepuh Kediri Nglor, bapak-bapak ketua RT atau Bang Toyib Community, bapak-bapak, ibu-ibu, segenap undangan warga RT 14 yang berbahagia. Sambutannya ugi makaten ingkang kula hormati Bapak RW. Asmanipun inggih menika Bapak Haji Lesani. Ingkang kula hormati, mugi-mugi Pak RW niki boten bosen-bosen ngeladeni masyarakat Kedending Lor. Gitu. Amin ya robbal alamin. Ugi ingkang kula hormati Presiden Republik RT 14 inggih menika Bapak Riau. Riau apa Riau? Nggih, Bapak Riau sak keluarga, ugi Ibu, mugi-mugi dipun paringi sehat wal afiat. Gampang rezekine, gak kawin maneh. Amin ya rabbal. Ugi ingkang kula hormati perwakilan duta besar negara tetangga RT Muhammad